хьо хинна тха элча Мухьаммад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала сайре дика йойла, мехкахой, вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Тховсара, иншааллахӀ, вай хьоахадергда Даьла хьоахаварах лаьца. Къамаьл хургда вай. Даьла хьоахавар яхар, зикруллахӀ, Даьла хьехавар, Даьла дукха хьехавар, эггара езагӀа йолча Ӏамалашта юкъера Ӏамал я из. АллахӀаи цун лаьна юкъера бувзам ба из. Лакхе волча Дала йоах Къуръан чу: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». Даьла дукха хьехавеш болаш бола маӀа нахи, Даьла дукха хьехавеш болаш бола кхалнахи, Дала царна гешт дар кийчдаьд, йоккха йоал кийчъяь, йоах лакхе волча Дала. Цхьаькханахьа Дала йоах: «فاذكروني أذكركم», со хьехаве, аз хьехадергда шо. أي اذكروني بخدمتي, сона Ӏибадат дарца. Ер маӀан да цун. «فاذكروني بخدمتي», сона Ӏибадат дарца со хьехаве, сона гӀулакх дарца. «أذكركم بنعمتي», сай ниӀматаца, шоана даим ниӀмат теларца аз хьехадергда шо. «اذكروني بالتوحيد», со цаӀ варца со хьехаве, «أذكركم بالتأييد», шоана гӀо дарца, шо чӀоагӀдарца хьехадергда аз шо. «اذكروني بالشكر», аз шоашта даьча дикан шукр дарца, хам барца со хьехаве, «أذكركم بالمزيد», кхы а дикангахьа совдахарца аз хьехадергда шо. «اذكروني بالمحبة», со дукха везарца со хьехаве, «أذكركم بالقربة», шо даржашкахьа сайна гаргадигарца аз хьехадергда шо. «اذكروني بالخوف», сох кхерарца со хьехаве, кхера а кхераш. «أذكركم بالأمان», шо тешаме дарца аз хьехадергда шо. «اذكروني بالرجاء», са къахетамга дог дахарца со хьехаве, «أذكركم بتحقيق الآمال», оаш уйла еш долаш дола хӀамаш, шун дика уйлаш хьабакъъярца, шуга цу уйлашка шо дӀакхоачашдарца аз хьехадергда шо. Иштта Даьла вайза болаш бола, Даьла дукха хьехаваь болаш бола, цу Даьла гаргара нах, Далла дика деш нах, аьлар аьнна доагӀа: «إنني أعرف متى يذكرني ربي», сай Дала се маца хьехав хов сона, аьнна, аьлар цо, йоах, цхьанне царех. «وعندما تعجب القوم», тӀаккха нах тамаш еш, нах цецбаьллингахьа аьлар цо, йоах: «تلا قول الله تعالى», лакхе волча Даьла дош Ӏодийшар цо: «فاذكروني أذكركم», со хьехаве, аз хьехадергда шо, йоах лакхе волча Дала. ТӀаккха из Даьла айса хьехавеча хана, цу Дала се хьехавелга хов сона, аьнна, аьлар цо. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу СаӀид ал-Худрийчо аьлар, йоах, пайхамаро аьлар аьнна: «إذا أيقظ الرجل أهله من الليل فصليا أو صلى ركعتين جميعا كتبا في الذاكرين الله كثيرا والذاكرات». Къонахчо, фусам-дас ший фусам-нана, ший цӀен ахӀлой, цо бийсан хьасомабаьхача, ший фусам-нана цо хьасомаяьккхача, цо а, цун цӀен-дас а шинне цар ламаз дича, бийсан хьагӀайтта цар ламаз дича, Даьла дукха хьехаваь болаш бола маӀа нахи, Даьла дукха хьехаваь болаш бола кхалнахи, царна юкъе дӀаязбергба уж, аьнна, аьлар, йоах, пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Абу ХӀурайрата, رضي الله تعالى عنه, дийца хьадис да, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьлар, йоах: «سبق المفردون», муфарридунаш хьалха лелхаб-кх, аьнна, аьлар, йоах, пайхамаро. «قالوا وما المفردون يا رسول الله؟» ТӀаккха хаьттар, йоах, пайхамарга: «Муфарридунаш малаш ба уж, хӀай Даьла элча?» аьнна аьлча, «قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات». Даьла дукха хьехаваь болаш бола маӀа нахи, Даьла дукха хьехаваь болаш бола кхалнахи ба уж, аьнна, аьлар, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дикангахьа, йоалангахьа, даржашкахьа хьалха лелхаб-кх цу тайпара Даьла дукха хьехаваь маӀа нахи, кхалнахи. قال ابن عباس, аьннад, رضي الله تعالى عنه: «المراد», цо ловш дар, «يذكرون الله», Даьла хьехаваь нах ба уж, «في أدبار الصلوات», ламазаш даь йисте баьлча. Ламаз даь йисте ваьлча, цигача истигъфар доаладар а, Аятул-Курси ешар а, 33-за СубхьаналлахӀ алар, 33-за АлхьамдулиллахӀ алар, 33-за АллахӀу акбар алар, 100-лагӀа хьалдузаш لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير алар, цу тӀехьа дуӀа дар а, кхы а дӀахо жамаӀат зикар аларца а, кхыдолаш дола наькъашца а Даьла хьехавар. Шоаш ламаз даь йисте даьнначул тӀехьагӀа Даьла хьехаваь болаш бола нах, дукха Даьла хьехаваьчарна юкъе чубоагӀараш уж ба аьнна, аьннад Ибн Ӏаббаса. Ӏуйренашкахь, сайренашкахь а, шоаш бийша бадаш йолча моттигенашкахь а, бийсан ший набарах хьасомаваьлча а, Ӏуйрен, сайрен ший цӀагӀара аравоалаш хилча а, Даьла хьехаваь болаш бола нах, уж нах, аьннад Ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما, дукха Даьла хьехаваьча наха юкъе гӀоргба уж. قال مجاهد, аьлар йоах: لا يكون من الذاكرين كثيرا والذاكرات حتى يذكر الله قائما وقاعدا ومضطجعا. Саг Даьла дукха хьехаваьчарех хургвац, кхалсаг яле, маӀасаг вале а, ура латташ а, Ӏохайна вагӀаш а, вижа уллаш а, цу кхаь хьалехь цо Даьла хьехавича мара, Даьла дукха хьехаваьчарех хургвац, аьннад МужахӀида. وقال عطاء, из аьлар йоах, رحمه الله: من صلى الصلوات الخمس بحقوقها, ший дала дезача тайпара хьакъ дӀа а луш, пхи ламаз хьадаь волаш вола саг, فهو داخل, из чувоагӀаш ва, في قوله تعالى, лакхе волча Даьла дешагахь чувоагӀаш ва из, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, Даьла дукха хьехаваь болаш бола маӀа нахи, Даьла дукха хьехаваь болаш бола кхалнахи, Дала гештдар кийчдаьд царна, Дала йоккха йоал кийчъяьй царна яхаш дола аят да. Цу аята юкъе чувоагӀаш ва парз пхи ламаз ший хьукъукъашца де дезача тайпара хьадаь волаш вола саг, аьнна, аьннад ӀатӀас. وسئل الإمام أبو عمرو بن الصلاح, Ибн Салахьага, رحمه الله, хаьттар йоах, عن القدر الذي يصير به من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات, Даьла дукха хьехаваьча нахах, маӀа саг вале, кхалсаг яле, Даьла дукха хьехаваьча нахах саг хулаш болча, Даьла хьоахавара боарам фуб аьнна аьлча, малагӀа боарамга кхаьчача лоархӀ из Даьла дукха хьехавечарех аьнна аьлча, цо аьлар йоах: إذا واظب على الأذكار المأثورة, Пайхамарагара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, ларагӀа хьайоагӀаш йолаш, цо ешаш хинна йолаш, цо еша аьнна амар даь йолаш, цунгара саца йолаш йола азкараш, Даьла хьехавараш, صباحا Ӏуйренашкахь, ومساء сайренашкахь, في الأوقات والأحوال المختلفة, башха-башха йолаш йолча ханашкахь, башха-башха йолаш йолча хьалашкахь а, ليلا ونهارا, дийнахьа, бийсан хьадехка долаш дола Даьла хьехавараш, иштта цу хӀаман тӀа саг дӀалатташ хуле, Даьла дукха хьехаваьчарех лоархӀаргва из, аьнна. Цун маӀан фуд? Ӏуйренна, сайренна Пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, цо еша аьнна хьаехка азкараш я, Даьла хьехавараш да, уж азкараш ешаш хинна волаш вола саг цу юкъе гӀоргва, аьнна, аьннад цо. ويكون الذكر, Даьла хьехавар, بالقلب, дегаца хул, ويكون باللسان, меттаца хул из. والأفضل منه, дезагӀдар, ما كان بالقلب واللسان جميعا, дегаца а, меттаца а деррига вӀашагӀтеха саг Даьла хьоахавеш хилар. Дег чухь а Даьла хьоахавар долаш, меттаца а Даьла хьоахавеш, шаккхе вӀашагӀтохар дезагӀа да. فإن اقتصر على أحدهما, цу шиннех цхьаннена тӀа из лоацлуш хуле, فالقلب أفضل, тӀаккха дегаца Даьла хьоахавар дезагӀа да. ТӀаккха цу Даьла хьоахавара бехкамаш да, царех эггара керттера болаш бола бехкам, из Даьла хьоахавеш вола саг Даьлаца дог, уйла Даьлаца йолаш из хилар да, кхыдола дунен уйлаш дӀаяьха йолаш. ГӀапил воацаш, вицвенна воацаш, ше Даьла хьехавеча хана цу Даьла хьехаварца уйла хоттаенна волаш, цу тӀера уйла дӀаяьнна воацаш. فإن القلوب, хӀана аьлча дегамаш, كما يقولون, أوعية أسرار الغيوب, къайленаш я шийна чухь чуйохкаш йолаш йола пхьегӀаш я уж, дегамаш, аьнна, аьннад. فرب ذاكر لله, массехк Даьла хьоахавеш вола саг ва, لحظة, цхьа лахьзат боараме, بقلب حاضر, дог Даьлаца долаш, дог, уйла Даьлаца йолаш, дунен балхах уйла дӀахьийза воацаш. Иштта цхьан лахьзат чухь Даьла хьоахаваь саг, خير, дикагӀа волаш, ممن ذكره 1000 سنة, 1000 шера Даьла хьоахаваьчул, بلا حضور قلب, дог, уйла Даьлаца йоацаш, дунен балхашкахь уйла яьржа волаш, 1000 шера Даьла хьоахаваьчул, цхьан лахьзат чухь Даьла хьоахаваьр дикагӀа волаш, массехк Даьла хьоахавар да, аьнна, аьннад цо. وثمرة حضور القلب مع الله, Даьлаца сага дог дӀаийна хилар. Яха маӀан фуд аьлча, цун дог, уйла Даьлаца хилар, цун сом фуб, цо хьабоалаш бола сом фуб аьлча, شهوده له تعالى في كل شيء, масса долаш долча хӀамангахь цунна из Даьла бӀаргагуш хилар да, то есть масса долаш долча хӀамангахь ше хӀама хьаде воалаш хилча, цунна Даьла дагавохар да яха маӀан да цун. بحيث يعلم, цунна хала боараме, أنه ناظر إليه, из Даьла шийга хьежаш волга, ومطلع عليه, цо Далла ше бӀаргагуш волга, из Даьла шийга хьежаш волга, وعند ذلك يتحقق, тӀаккха хьабакъ хул цунгахьа лакхе вола Даьла дош, Дала йоах: ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. Цун дега тӀа бодаш болаш бола пха бий, цу пхенал цунна гаргагӀа да тхо, йоах Дала. Цунна гаргагӀа да тхо яха маӀан фуд аьлча, тха хар а, цунга тхо, из тхона гуш хилар а, цо леладеш дола хӀама тхона ховш хилар а, иззал гарга да яха маӀан да цун. ТӀаккха цу тайпара сом хьабоал цунах, уйла Даьлаца йолаш, цо Даьла хьехавеш хилча, цунах хьахулаш бола сом ба, массанахьа Даьла шийна цунна ше гуш хилар а, тӀаккха ше хьадеш долаш дола хӀама, из Даьла раьза волаш дола хӀама мара цо ший карагӀ ца далийтар а, цо Далла ше гуш волаш хилар а, из хӀама хьаотт цу сагагахьа, хьабакъ хул из цунгахьа. Из пайда хьабоал цунна Даьла хьоахаварах. ТӀаккха иштта пайхамара цӀерагӀа, عليه الصلاة والسلام, Даьла хьоахавар дувцаш дукха къамаьлаш дехкад. Жабала воӀ МуӀазах дийца хьадис да, رضي الله تعالى عنه, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар йоах: ألا أخبركم, шуга хабар дувц аз, дӀадувц аз шоана, بخير أعمالكم, шун дикагӀа йолаш йола Ӏамалаш, وأزكاها عند مليككم, шун паччахьа гарга, АллахӀа гарга тӀехьа цӀенагӀа йолаш йола Ӏамалаш, وأرفعها في درجاتكم, шун даржаш тӀехьа айдергдолаш йола Ӏамалаш дӀаювц аз шуга. وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة, дошо дото оаш сагӀийна даларал дезагӀдар дувц аз шуга. ومن أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم, шоай моастагӀчун шо духьалкхийтта, цу моастагӀчоа оаш етта а етташ, ويضربوا أعناقكم, шун фоартамаш цар а етташ, цар фоартамашта оаш а етташ, яха маӀан фуд аьлча, дӀа а хьа оаш тӀом беш, гӀазот дарал дезагӀдар дувц аз шуга. Аьнна аьлча пайхамара, عليه الصلاة والسلام, асхьабаша аьлар: بلى يا رسول الله, дувц тхона, хӀай Даьла элча, аьнна аьлар цар. قال, пайхамара аьлар: ذكر الله, Даьла хьехавар да шоана, аьнна, عز وجل. Из имам Ахьмада дийца хьадис да, хьасан йолаш йолча иснадаца. عن أبي موسى رضي الله عنه, цох дийца цхьаькха хьадис да, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлар аьнна: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Даьла хьехавеш волаш вола сага куци, Даьла ца хьехавеш волаш вола сага куци сенах тара да аьлча, дийнача сагагӀи веннача сагагӀи тара да, аьнна аьлар йоах пайхамара. Даьла хьехавеш вола сага куц дийнача сагах тара да, Даьла ца хьехавеш вола сага куц венначох тара да, аьнна. Из имам Бухарес дийца хьадис да. عن عبد الله بن بسر дийцад, رضي الله تعالى عنه، أن رجلا قال, цхьан къонахчо аьлар: يا رسول الله, ва Даьла элча, إن شرائع الإسلام قد كثرت علي, бусалба дина наькъаш дукха, дукха хиннад сона тӀехьа, дукха да-кх бусалба дина наькъаш, дукха хьаде йиш йолаш дукха хӀамаш да-кх. فأخبرني بشيء أتشبث به, цхьа хӀама дувца сога, из хӀама геттара чӀоагӀа хьатӀаийца аз леладергдолаш, цу хӀамах со тослургволаш, цхьа хӀама дувца сога, аьнна аьлча, пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. Хьа мотт дӀа ма балба, аьнна аьлар йоах пайхамара, Даьла хьехаварах тӀаьда хиларах дӀа ма балба хьа мотт. Даиман Даьла хьехаварах хьай мотт тӀаьда лоаттабелахь, бакъ ма балийталахь. Цул толашагӀдар, цул дезагӀдар дац хьона, яха маӀан да из. Из имам Хьакима дийца хьадис да, сахьихь йолча иснадаца. عن معاذ بن جبل дийцад, رضي الله تعالى عنه, Жабала воӀ МуӀазах, أنه قال, цо аьлар аьнна: إن آخر كلام, эггара тӀехьара къамаьл, فارقت عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла элчанах со шийца дӀакъаьста долаш дола эггара тӀехьара къамаьл, أن قلت, аз алар дар-кх цу пайхамарага: أي الأعمال أحب إلى الله, АллахӀа эггара дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я, аьнна. قال, пайхамара аьлар шийга тӀаккха, صلى الله عليه وسلم: أن تموت, хьо дӀакхалхар да хьона, ولسانك رطب من ذكر الله, хьа мотт Даьла хьоахаварах тӀаьда болаш хьо дӀакхалхар да хьона, аьнна аьлар йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Имам ТӀабараничо дийца хьадис да из. عن عبد الله بن عمر, воӀ ӀабдуллахӀах дийцад, رضي الله تعالى عنهما، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، أنه كان يقول, пайхамар оалаш вар аьнна: لكل شيء صقالة, хӀара хӀаманна из хӀама цӀендеш дола хӀама да, цу хӀаман тӀера макх дӀайоаккхаш, хӀама хьацӀендеш дола хӀама да, وإن صقالة القلوب, дегамаш цӀендеш дола хӀама, уж дегамаш къоагдеш дола хӀама, ذكر الله, Даьла хьехавар да, عز وجل, аьнна аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Жабала воӀ МуӀазах дийца цхьаькха да, пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: ما عمل آدمي عملا قط أنجى له من عذاب الله من ذكر الله عز وجل. Адама тӀехьенах хьаваьннача саго цхьаккха Ӏамал хьа ма ергьяц, Даьла Ӏазапах кӀалхарвалара цун чӀоагӀагӀа шийгахь дог дахарга долаш, Даьла хьоахаварал. Иззал чӀоагӀа Ӏазапах кӀалхарваларга сатувса йиш йолаш бола Ӏамал ма йий из, Даьла хьоахавар, аьнна аьлар цо. ومن أجمل وصاياه صلى الله عليه وسلم, Эггара хозагӀа вайга пайхамаро даь долаш долча васиятех васият да, التي أوصى بها أم أنس, Анаса нанага, Анаса нанага, رضي الله تعالى عنها, пайхамаро даь васкет да из дерригача уммата доагӀаш. حينما قالت له, цо цунга аьннача хана, цу Анаса нанас: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, — аьлар цунга, — أوصني, васият де сога», — аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар Анаса нанага: «اهجر المعاصي, Ӏаса хӀамаш диталахь, فإنها أفضل الهجرة, эггара дезагӀа долаш дола хӀижрат да хьона из. وحافظي على الفرائض, Даьла парзаш лораделахь, Даьла парзаш лораделахь, парзашта тӀехьа лоралелахь, فإنها, уж парзаш лорадар, أفضل الجهاد, эггара дезагӀа дола гӀазот да хьона. وأكثري من ذكر الله, Даьла хьехавар дукха делахь, فإنك لا تأتين بشيء أحب إليه من كثرة ذكره, цу АллахӀа духьал хьо гӀоргма яц хьона, цу АллахӀа тӀехьа дукхагӀа дезача хӀаманца ше хьехаварал, АллахӀ хьехаварал дукхагӀа дезаш долча хӀаманца хьо Далла духьал гӀоргьяц хьона, аьнна, аьлар цо. Имам Нававийс аьннад, رحمه الله تعالى, Азкар яхача жайна чу: Даьла хьоахавар аьлча, духхьал тасбихь яри, لا إله إلا الله алари, الحمد لله алари, الله أكبر алари, цу чухь лоацалуш дац из, аьнна, аьннад цо. بل كل عامل لله تعالى, лакхе волча АллахӀа хӀара Ӏамал хьа мел еш вола саг, بطاعة, цун АллахӀа мутӀахь хиларца Ӏамал хьа мел еш вола саг, فهو ذاكر لله تعالى, лакхе вола Даьла хьехавеш вола саг лоархӀ цох, аьнна, аьннад имам Нававийс. ТӀаккха хьарам-хьанал дувцаш йола мажлисаш, Ӏилма тохкаш йола мажлисаш, хӀама эцар, хӀама йохкар, ламаз, марха, хьажол, закат, саг дӀаяхийтар, саг хьайоалаяр дувцаш йола мажлисаш, пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, суннат дувцаш йола мажлисаш, Даьла калам, Къуръан дувцаш йола мажлисаш, асхьабех а, табиӀинех а, царна тӀехьа баьхка салафу-салихьинех хабараш дувцаш йола мажлисаш, Ӏилма тохкаш йола мажлисаш, из еррига мажлисаш Даьла хьоахавеш йола мажлисаш лоархӀаш я. Бакъда мажлису зикр аьнна аьлча, мутлакъ долаш дӀааьлча, эггара хьалха из тӀадодаш йола моттиг Даьла цӀераш йоахаш, Даьла хьехавар дий, Даьла хьехавар мажлисаш. لا إله إلا الله аларца, الحمد لله аларца, الله أكبر аларца, тасбихь ярца, истигъфар доаладарца, салот дехкарца Даьла хьехавеш йола мажлисаш, царна тӀадодаш да из, бакъда вай дӀахо Ӏамал йийцар а Даьла хьехавеш йола мажлисашта юкъе чуйоагӀаш я. Имам Нававийс Азкар чу иштта белгалдаьд. عن معاوية дийцад, رضي الله تعالى عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج على حلقة من أصحابه. Даьла Элча дӀаараваьлар йоах, чӀуг яь, Даьла хьоахавеш багӀаш болча ший асхьабаш болча дӀаараваьлар из. فقال: ما أجلسكم؟ Хаьттар цо йоах, фу бахьан долаш Ӏохайшад шо укхаза, аьнна. Сево Ӏоховшадаьд шо, аьнна, аьлар цо. قالوا, цар аьлар: جلسنا نذكر الله ونحمده على ما هدانا للإسلام ومن به علينا. Тхо Ӏохайшад лакхе волаш вола АллахӀ хьехаве а, цу АллахӀа хоастам бе а, укх ислам дина тӀа цо тхо нийсдарах, цо тхона даь долаш долча ниӀмата хам бе а, хоастам бе а Ӏохайшад тхо, аьнна, аьлар цар. قال, пайхамаро аьлар: آلله ما أجلسكم إلا ذلك. Дув тиллар цо царна йоах, дув тиллар царна пайхамаро. Цу хӀамо мара Ӏоховшадаь ма дац тхо, аьнна, дув баал, аьнна, дув тиллар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. قالوا, цар аьлар: آلله ما أجلسنا إلا ذلك. Оаха Даьлах дув ма буъ, цу хӀамо мара Ӏо ма ховшадаь дац тхо, Даьла хьехаве, Далла хоастам бе мара, аьнна. قال, пайхамаро аьлар: أما إني لم أستحلفكم تهمة لكم. Аз шуга дув биатанцар шоана, шугара дув баар лаханцар шоана аз, шуга дегабуам беш, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. ولكنه أتاني جبريل, хӀаьта Жабраил малайк дессадар шийна тӀехьа, فأخبرني, цу Жабраил малайко хабар дийцар шийга, أن الله عز وجل يباهي بكم الملائكة, лакхе волаш вола Даьла ший малайкашта хьалхашка шоаца доккхал деш ва, аьнна. Жабраил малайко хоам баьб шийга. Из бахьан долаш, из дӀачӀоагӀдеш дув тиллар аз шоана, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из имам Муслимо дийца хьадис да. ЧӀуг яь Ӏохайша, Даьла цӀераш йоахаш, Даьла хьоахавеш багӀаш бола асхьабашка, иштта пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, лакхе волаш вола АллахӀ малайкашта хьалхашка оаш беча балхаца доккхал деш ва, аьнна, аьнна хилар. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайратах дийцад, пайхамаро аьлар, аьнна, аьлар цо йоах: إن لله ملائكة يطوفون في الطرق. Лакхе волча Даьла малайкаш да наькъашкахь гонаш доахаш, дӀа-хьа лелаш, яха маӀан да цун. Из болх мара цу балха, къаьстта цу балха Дала оттадаь долаш, يلتمسون أهل الذكر, Даьла хьехаве вӀашагӀкхийтта болаш бола нах, Даьла хьехавеш бола нах, Даьла хьехавеш йола тоабаш, мажлисаш лехаш малейкаш да уж. فإذا وجدوا قوما, цхьа нах царна корабича, يذكرون الله, Даьла хьехавеш вӀашагӀкхийтта болаш, تنادوا, вӀаший кхайкаш малейкаш: هلموا إلى حاجتكم, шоай хьаштана тӀадувла, аьле, оал цар. فيحفونهم بأجنحتهم, тӀаккха шоай ткъамашца царна го бу цар, إلى السماء الدنيا, дунен сигален тӀакхаччалца шоай ткъамашца го бий, цу мажлиса го бий дӀаотт уж, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. قال فيسألهم ربهم, тӀаккха шоай Дала хоатт царга. وهو أعلم بهم, ше тӀехьа ховш воллашехь хоатт Дала. ما يقول عبادي, фу йоах са лаьш, аьле, оал Дала малейкашка. قال يقولون, Пайхамаро аьлар йоах, малейкаша оал, аьнна, аьлар цо: يسبحونك, хьона тасбихь еш да ба уж, Везан Даьла. سبحان الله йоах цар, الله أكبر йоах цар, الحمد لله йоах цар, хьо сий долаш веш, хьона хоастам беш, хам беш ба уж. ТӀаккха Дала оал, عز وجل: هل رأوني, со бӀаргавайна вий царна, оал Дала. Малейкаша оал: لا والله يا رب. АллахӀ, хьох дув ма буъ оаха, хьо бӀарга ма вайна вац царна. فيقول, тӀаккха АллахӀо оал: كيف لو رأوني, мишта хургбар уж со бӀаргавайна валаре? لو رأوك كانوا أشد لك عبادة, хьо бӀаргавайна валаре, Везан Даьла, хьона Ӏибадат даргахь чӀоагӀа хургма бар уж, وأشد تمجيدا, хьо хоаставаргахь, хьо сий долаш варгахь, وأكثر لك تسبيحا, хьона тасбихь яргахь дукха чӀоагӀа хургма бар уж, аьле, оал малейкаша. Веза хинна волча Дала оал тӀаккха: فما يسألوني, согара фу дех цар, оал Дала. قال يقولون, малейкаша оал: يسألونك الجنة, Везан Даьла, хьогара ялсмале ех цар, аьле, оал цар йоах. Из ялсмале, هل رأوها, из ялсмале бӀаргаяйнай царна, аьнна, хоатт Дала. يقولون, малейкаша оал: لا والله يا رب ما رأوها, из ялсмале бӀарга ма яйнаяц царна, аьнна, дув буъ йоах малейкаша. يقول, Дала оал тӀаккха, فيقول, Дала оал: فكيف بهم لو رأوها, тӀаккха мишта хургбар уж ялсмале царна бӀаргаяйна яларе? يقولون, малейкаша оал: لو أنهم رأوها, царна из ялсмале бӀаргаяйна яларе, كانوا أشد عليها حرصا, цу ялсмален тӀехьа сутара хиларгахь тӀехьа чӀоагӀа хургма бар уж, وأشد لها طلبا, ялсмале лахаргахь, وأعظم فيها رغبة, цу ялсмаленгахь безам бахаргахь тӀехьа чӀоагӀа хургма бар уж, аьле, оал малейкаша. قال فمما يتعوذون, тӀаккха сенах лорабар дехаш бар уж, аьнна, хоатт Дала. يقولون, малейкаша оал: يتعوذون من النار, жожагӀатенах лорабе яхаш дехаш бар уж, Везан Даьла. فيقول, Дала оал: هل رأوها, жожагӀате бӀаргаяйнай царна? لا والله ما رأوها, аьнна, дув буъ йоах малейкаша, дув биъ оал малейкаша, жожагӀате бӀарга ма яйнаяц царна. فيقول, тӀаккха Дала оал: فكيف لو رأوها, тӀаккха царна бӀаргаяйна яларе мишта хургдар? فيقولون, малейкаша оал: لو رأوها, жожагӀатена цар бӀаргаяйна яларе, كانوا أشد منها فرارا, цу жожагӀатенах бовдаргахь тӀехьа чӀоагӀа хургма бар уж, وأشد لها مخافة, цу жожагӀатенах кхераргахь тӀехьа чӀоагӀа хургма бар уж, цу чу чугӀоргболаш йола Ӏамал хьайрах тӀехьа чӀоагӀа лоралургма бар уж. فيقول, тӀаккха Дала оал: أشهدكم أني قد غفرت لهم. Аз тешаш оттаду шо, хӀай са малейкаш, айса царна гешт даь хилар. Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта болаш бола нах бий, мажлис, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта йолаш йола чӀуг, Даьла хьоахаве вӀашагӀкхийтта йолаш йола мажлис, айса царна гешт даь хилар. Аз тешал оттаду шо, хӀай малейкаш. يقول ملك من الملائكة. Цу малейкашта юкъера цхьан малейко оал йоах тӀаккха: ХӀай Везан Даьла, فيهم فلان ليس منهم, царна юкъе цхьа хьанехк ва царех воацаш. إنما جاء لحاجة, цхьан хьаштана вена ва из. Даьла хьоахаварца нигат доацаш, Даьла хьоахаварца бала боацаш, цу Даьла хьоахавеш тоабах воацаш, ший цхьан хьаштана вена хьанехк ва царна юкъе. قال, Дала оал: هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Уж фу нах ба аьлча, шоаш царна Ӏохайнар декъаза варгвоацаш бола нах ба уж, оал йоах Дала. Из имам Бухарес дийца хьадис да. Цхьаькха риваятагахь да: فيقول, Дала оал: وله غفرت, цу ший хьаштана веначунна гешт даьд аз, оал йоах Дала. هم القوم, уж фу нах ба аьлча, لا يشقى بهم جليسهم, шоаш царна Ӏохайначоа, шоаш царна Ӏохайнар декъаза варгвоацаш, шоаш царна Ӏохайнар, шоаш царна дӀагулвеннар, шоаш царна дӀахьаьрчар, цунна а даже Дала дика дергдолаш, иззал Дала дика даь йолаш йола тоаба я из, оал йоах Веза хинна волча Дала. Из хьадис, из риваят, шоллагӀа вай ӀотӀаӀана долаш дола риваят да, имам Муслима риваят да. عن أنس بن مالك дийцад, رضي الله تعالى عنه، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамаро аьлар аьнна, Анаса аьлар йоах: إذا مررتم برياض الجنة, ялсмалера бешамаш юхе да шоаш тӀехьадоалаш хилча, فارتعوا, пайда эцалаш, сом эцалаш, даржалаш, аьнна, аьлар цо, йоах. قالوا, асхьабаша аьлар: «وما رياض الجنة يا رسول الله؟» ХӀай Даьла Элча, ялсмалера бешамаш яхараш малагӀаш я уж, аьнна, аьлар цар. قال, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: «حلق الذكر», Даьла хьехавеш йола чӀагараш я-кх уж, аьнна. Цхьаькха къамаьлагахьа: «مجالس الذكر», Даьла хьехавеш йолаш йола мажлисаш я уж, аьнна, денад. Укх къамаьлагахьа: Даьла хьехавеш йолаш йола чӀагараш я уж, аьнна, денад. Из хьадис имам Тирмизичо дийцад, хьасан хьадис да, аьнна, аьннад цо цунах. وعن أبي الدرداء, дийцад цхьаькха да, رضي الله تعالى عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар, аьнна: «ليبعثن الله أقواما يوم القيامة», кхоана къематдийнахьа Дала дола дунен халкъаш, къамаш, нах боалабергба махьшаре. «في وجوههم», шоай йовхӀмарашкахь «النور», нур долаш, «على منابر اللؤلؤ», жовхӀарах йолаш йола минбараш тӀа багӀаш. «تغبطهم الناس», нах царех хьегаш хургба. «ليسوا بأنبياء ولا شهداء», уж пайхамараш хургбац, гӀазоташ хургбац, аьнна, пайхамаро аьлча, صلى الله عليه وسلم. «فجثى أعرابي», цхьа Ӏаьржа Ӏарбе ший голингашта хьаур этта, «على ركبتيه», ший шин гона тӀа хьаур этта, аьлар цо: «يا رسول الله، صفهم لنا نعرفهم», куц де тхона цу наьха, тхона уж бовзаргболаш, аьнна. قال, пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: «هم المتحابون في سبيل الله», Даьла наькъагахь Даьла духьа вӀаший дукха беза нах ба уж, «من قبائل شتى», башха-башха тайпашха болаш, «يجتمعون على ذكر الله», Даьла хьехавара тӀехьа вӀашагӀбетталуш, «يذكرونه», из Даьла хьехавеш. Иштта болаш бола нах ба-кх уж, кхоана къематдийнахьа иззал Дала дика дергдараш, аьнна, имам ТӀабараничо хьасан долаш долча иснадаца дийцад из. Абу СаӀид ал-Худричох, Абу ХӀурайратах, رضي الله تعالى عنهما, дийцад цхьаькха хьадис да, «أنهما شهدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элчана тӀехьа цу шинне тешал дир, «أنه قال», из Даьла Элча аьнна хилар: «لا يقعد قوم», нах Ӏоховшаргба ма бац, «يذكرون الله تعالى», лакхе вола Даьла хьехавеш, Даьла хьехаве аьнна нах Ӏоховшаргба ма бац, «إلا حفتهم الملائكة», малайкаш царна го беш мара, «وغشيتهم الرحمة», Даьла къахетамо уж дӀахьулбеш мара, «ونزلت عليهم السكينة», Даьлагара тем царна ӀотӀабоссаш мара, «وذكرهم الله تعالى فيمن عنده», шийна гарга болчаргахьа лакхе волча Дала уж нах хьехабеш мара, аьнна, из имам Муслимо дийца хьадис да. Абу ХӀурайрата цӀерагӀа, رضي الله تعالى عنه, цхьаькха да, пайхамаро аьлар, аьнна, صلى الله عليه وسلم: «ما من قوم», цхьаккха нах, «يقومون», хьа ма гӀовттаргбац, «من مجلس», шоаш Ӏохайша багӀача моттигера, «لا يذكرون الله تعالى», лакхе вола Даьла хьеха ца веш, «فيه», цу шоаш мажлисе Даьла хьоаха ца веш хьагӀовтташ бале, «إلا قاموا على مثل جيفة حمار», дохка деннача хӀаман тӀера хьагӀовтташ мо мара. Дохка денна долаш дола хьайба дий, вир дале, кхыдар дале, дохка денна хьайба. Цун тӀера хьагӀовтташ мо мара, иштта во хьал хургда-м цар, во хьалехь хургда-м цар хьагӀовттар, Даьла ца а хьоахавеш хьагӀовтташ бале. «وكان عليهم حسرة», дехке балар хургда-м царна тӀехьа кхоана къематдийнахьа, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Сунанашкахь денна долаш дола хьадис да из. ТӀаккха лакхе вола Даьла хьехавар а, из Даьла хьехавара тӀа дӀалаттар а еза Ӏамал я, сий долаш Ӏамал я, цул дезагӀа долаш дола хӀама саго хьадергдац, Даьла хьехаварца даим ший мотт Ӏомабар а, цунга ший мотт баккхар а, Даьла дукха хьехавар а. Лакхе волча АллахӀаи цун лаьнеи юкъера бувзам ба из. Веза хинна волча Дала хьехаве ма везар ше хьехаве а, ше хеставе а пурам лолда вайна, Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.